Mga buo party boy dito, dikit sa akin boy, mga buo party. Mga buo party, dikit sa macro boy, macro. Itong crispy green, oh. Baka kailangan nyo pa SS. May slot pa kayo? Pwede yung solid itong isa si... Akin na. Call. Akin na. Call. Ito, crispy green. Kunin mo itong crispy green din. Call. Akin na. Macro, mga buo na party, macro, dikit macro. Ata pa si Call? Dikit, Sino doon? macro, dikit mage, Wala si Nix. Mage. Okay, oh. Ayun. Drapio, 3, 2, 1, tara baba. Kaya Yuki. Drapio Yuki. Ano to? BA ba lahat to? PBA. Hanggang PF lang boy ah. Hanggang PF lang muna boy. PF lang. Yung top reso, may ikon sa akin. May 20 pesos mamaya. Pakapal PF. Pwede lang kami. Okay, mate. Ay! Renz, kunin mo si crispy green. Si boss ano? Sige. Boss Puyat. Saan Ito. ka Halika. ba? Mamaya. Ah, saan? Ito, Saan? Boss Puyat, salin mo nga to. Boss Puyat, lipat ka. Jesus. Baba na. Baba. Harap na diwan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Baba tulay lang boy. Baba tulay. Check image. O, salin mo Kalil. Masali doon yung Kalil. Check image. 3, 2, 1. Akyat. Akyat. Harap na diwan. Up. Carpintero 2. Up. 3. Up. 5. Up. 6. Up. Base lang. Ito lang. Harap na diwan. Up. 2. Up. Inisip ko na po. 4. Up. Boy, dito base na boy. Masa na kayo? Abante rito. Harap na diwan. Kaliwa. Up. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Harap. 8. Up. Namatay pa ako. Para sa mga guys. Papasok kayo boy. Pakapal macro ko boy. Pakapal. Babalik tayo. 3, 2, 1. Tara. Uwi base boy. Uwi. Lower tulay boy. Kita ka sa lower tulay. Uwi. May one party base ha, may one party base. Nasa kaliwang ko, Evan. Uwi. Paning mo mukha papaning mukha niyo sa kaliwa, pre, na. Putang. Madami base. O tara base tayo. Base. Batulay mo na oh. Base. Dito upper tulay. Asa kaliwa, asa kanan yung isa. Dalawang Base. Upper tulay. dalawang Gago party yun. na. Yung tono, walang PT yung tono ha. Ay, may slot pa kayo? Si ano? Hindi, Kaliwa sa amin. kanan. Sa amin. Kaliwa kanan nyo, kaliwa kanan yan. Sa, ano, Okay, sa BL base. nga pa, BL party ko. Ano naman sa 3, 2, 1, baba, harap, red 1. Harap kaliwa, red 1. Up, pansinin nyo isa, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Wala Up, akong BL. Pabiin nga niyang ano, Up. pre. Yung Archer. 7. Up, 8. Up, 9. Up, takot. PF. Red 1. Up, 2. Up, 3. Up. Dito lang po. Macro ko lang. BL? Oo. BL. Gano? Ay, sali niyo yun. Sali niyo nga muna. Okay, so tara lower tuloy kalaban boy. Lower tuloy ng kalaban boy. Pull lang kami. Pull. Harap, red 1. Up, puripat. 2. Up. Okay, takbo 14. Sige, kaya. Kaya, diretso base boy. Diretso yung base boy. Saka tayo babalik. Diretso yung up, 2. Up, 3. Up, harap. Ito base so harap, red 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up. Ito lang, upper boy. Macro ko lang, macro. Yan namatay. Para, diwan. Up. 2. Up. 3. Harapan nyo boy, palagan nyo boy. Dito kayo sa macro. Teng, likod ha. Likod, Teng. Likod. Harap, diwan. Up. Una ko yan, 2. Up. Harap, 3. Up. To, 2, 4. Up. Baba na, baba. Baba, rekta base natin boy, rekta base. Ready 1. Up.
2, up, 3, up, patayin niyan, 4, up, 5, up, 6, up. Tara, base lower tulay. Harap gitna, harap mid, ready 1. Up, up, 3, up, 4, up, lower tulay. Isa pa, ready 1. Ang ina mo. Up, the hill, 2, up, 3, up, 4, up. O, lower tulay natin, lower tulay, dito lower tulay. Party ko na saan, kung tapos nasa kanan. BA, tank kaliwa ha. Laban sa BABL. Sige. Sige, mate. Tara boy, ito lang. Antayin mo yung kaparty ko, boy. Dito lang muna, boy. Wait lang natin yung kaparty ko, boy. Palubuhin ko lang. Ano isa? Ako na pipitig ng image, boy. Wait lang. Kaparty ko yan. Ito, Tara, tank kaliwa. Kaliwa, ready 1. Up, kaliwa, 2. Up, 4. Up, Ina mo. 5, Grabe, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, palag, 10, up, Ay, gak. 11, up, 13, up, pa-PF, PF po, yung pagkas PF, ito pa o, sige yun, so PF lang, PF, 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 Tayo. pitigay mate, Saksi PF, na. pitigay mate, 3, 2, 1, tara pa-base boy, pa-base, harap, ready 1, up, 2, up, pa-base, ito pa, harap, habulin nyo, geyo, ready 1, up, 2, up, harap, Likod, tank, likod. harap May likod, harap 180. likod, akit muna, harap likod, kaya harap likod, pitig-check in mate, 3, 2, 1, tara baba, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, Ano? Four. Ang ina niya, Up. ano? 5, up, habulin nyo boy, up, Ayan ka, 7, resurrection niya. up, 8, up, 9, up, kasi nyo yan, wala sa bayan, nakatayo, harap likod, papa, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, PF na boy, PF, isa pa, PF, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, PF na, PF, So, makalabas may 2 party sa base natin. 3, 2, 1, piligay me, 3, 2, 1, tara pa-base, Iyak yun sir, puro daw ikot. Ayaw mag-push. base natin boy, base, harap, kaliwa, habulin nyo kaliwa, ready 1, up, 3, up, 4, up, Tank, galing Up. kuweba, tank. Kaliwa. sige, harap likod, harap likod, kaliwa, ready 1, up, 2, up, bulin nyo 3, up, 4, up, 5, up, upper tulay, harap tulay lang, walang habol, walang image yung iba, pitigay mate, upper tulay, pitigay mate, 3, 2, 1, baba, harap, ready 1, up, patay pa ako, 3, up, 4, up, 5, up, PF lang boy, PF lang. Box boy, wala rin ako. Pitigay mate. 3, 2, 1. Tara pa base ng kalaban boy, Base. Boy, kung kaya nyo naman tornado yun nyo harap. Kaliwat kanan boy, Double isa. Ito base oh. Ito boy, patayin si Manpak boy. Ito Manpak oh. Likod ah. Galing kuweba. Likod daw, likod. Upper tulay. Tara labas. Upper tulay. Upper tulay lang boy. Pilis mo yung email. 3, 2, 1, tara baba. Baba.
Harap, ready one. Up. 2, up. 3. Baba. PF. Diretso hanggang base natin, boy. Utang inang mga kalaban to. Tagu-taguan ng pota. Pagkatuloy lang, boy. Ito kayo, mate. Kalaban sa loob ng base natin. 3, 2, 1, tara base, boy. Kanan, Base, kanan, base, harap, kanan. kanan, ready one. Up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. Pusin niyo, boy. 9, up. 10, up. Harap, kanan, ready one. Up. 2, up, kanan. Salubungin niyo. Up. Dito lang. Balik na dito sa ilaw, boy. Ilaw. Compress. Dito, 1, sige, eh. 3, 2, 1, tara kaliwa. Ito, ready one. Up. Hindi yan. Sunod ulit. Tara boy, kaliwa. Harap, ready one. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Upper tuloy lang, boy. Sige, habulin nyo hanggang base, boy. Pag lumabas market, habulin nyo rin, boy. Space bar nyo. Sige, Sige. habulin nyo. Ready one. Up. Medyo 2, good. up. 3, up. 4, up. 5, up. Upper tuloy, boy. Upper tuloy natin, boy. Upper tuloy. Upper. Sige, mate. BBL ko yung kaparty nyo. 3, 2, 1, tara baba, pa kanan. Oh, kanan. Uy. Baba pa kanan. No? Kanan. Arap, ready one. Up, 2, up, 3, up. Putang ina mo, namatay pa ako. Wala. Bading. Balik upper tuloy natin to. Upper tuloy, boy. Patay ako. Upper tuloy. Upper tuloy lang, boy. Patay ako, boy. Upper tuloy ang kay Enix, oh. Patayin nyo. Tapos May resin ano, ulit. may tatap dito sa base. Upper tuloy. Party ko. Tangina, habol na habol talaga yung party ko, boy. Kawawa sa inyo, boy. Dayan. Saan yan? Alam mo na wala. Ito ko kinig. Utang inang PL yun. Okay, mate. Okay na. 3, Yan na, pangat. 2, 1, up, kaduan. Up. Kanan tayo, kanan. Balik, kanan. Kanan. Sige, like. Kanan. Kung yun ang tayo lumapit sa inyong kalabara, diwan. Up. Kanan sa para, diwan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. Kalat din kayo, Radiwan. Up. 3. Up. Pagulin nyo. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Dito lang, kuweba lang. Dito lang, labas ng kuweba. Hindi kayo, mate. 3. 2, 1. Tara, gitna, boy. Gitna. Tingin mo ako, boy. Tingin gitna. Harap, Radiwan. Up. Harap. 2. Up. Pasok. Up. 4. Up. 5. Up. O, dito, pakapal lang, boy. Dito sa pwesto ko, boy. Pwesto ko lang, boy. Tingin sa mako, boy. Kalawat kanan, boy. Pitik kay mage. Kalawat kanan, pitik kay mage. Ito lang. Pagpalpukan lang. O, kalawat kanan, boy. Kalawat kanan lang, boy. Kalawat kanan. Harap, baby. Okay, dito lang. Pitik kay mage. Party ko. Hello, wala ka rin. Okay. Tuwa, sarap, boy. Dito lang, boy. Kaliwat kanan. Harap lang, boy. Kaliwat kanan. Okay, harap lang, kaliwat kanan. Dito kayo sa makro ko, boy. Oh. Dito kayo mag-spread, boy. Okay, harapan nyo, boy. Harap lang, boy. Walang susubsub, boy. Harap, ready one. Up. 2. Up. Mga bobo! 4. Up. 5. Up. 6.
up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up. Ito lang boy, macro ko lang, macro ko. Macro ni boy pa ba? Macro ko. Boy, boy, boy. Sige, mate. Sige, mate. Sobrang sub-sub pa. Pasundo lang yung nasa base boy. Pasali ako, pasali. Lang boy. Bail niya, boss. Up, ready 1. Up. 2. Up, press 1 lang. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. Harap. 9. Up. 10. Up. Yeah. Okay, hanggang doon ng papa-image. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Wala ba, hindi umabot rin ako. Pitik image. Pasundo na lang nung nasa base boy. Sino yung nandito sa party ko? Kasi ako tayo. Nasa base ako. Okay, yung nasa base boy. Harap, kaliwat ka na. Ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up, harap. 5. Up. Harap lang. Magsubsub boy. 6. Up. 7. Up, harap. Putang ina. 8. Up. 9. Up. Para sa mga guys. 10. Up. Wala. Walang Sabay teres boy. kami. Long. Okay, kumalya muna dyan boy. Ready, 1, up. Yan. 2, up. 2. Up. 3. Up. Up. 4, Ako, up. di na mamatay mga kaparty ko. Wala mo na yeso ah. Ready, 1, up. 2, up. Ready, takas. Go, Oh, ikot lang. Ready, image. Bus Ready, kayo. 1, up. Boss kami, nga ni. Oh, balik na. Boys mo kami. Upper tulay, party ko, upper tulay. Upper tulay lahat boy. Abnormal up. Upper tulay. Party ko iba. Upper tulay. Dito 1, pitik image. Mga bobo! Baba. Mga bobo! Pili ka. Baba. Mga bobo! Mga bobo! Pag lumakuha, marami isa. Pakapal tulay. Pakapal lang. Low. Sige image. Saan yung may iwanan boy? Sige image. Sige water pasok. Mga bobo! Labas. Lower tulay boy, lower tulay. Mga bobo! Harap na Dating. diba? Unahan ko yan ha. Putang ina, walang sumipa boy. Kawawa sa inyo boy. Walang sumisipa boy. Wala pa to. Hindi pa na. Lower tulay. Lower tulay lang boy. Mga bobo! Dito water ako base boy. Harap, red 1. ETC pala yun. Mga bobo! Red 1. Red 1. Up. 2. Up. Mga bobo! Up. Harap hanggang base 5. Up. 6. Up. 7. Up. Pakapal dito boy. Pakapal. Macro ko boy. Macro. Mga bobo! Ayan yung nasa labas boy. Harap likod diba? Wala kang macro posting ah. Hindi kita. Mga bobo! Sige, mate. Saan sa labas yung iba, boy? Mga bobo! Harapan nyo lang, boy. Mga bobo! Harapan nyo lang, boy. Bago, pagod si JTC. Walang Wala. box. Mga bobo! Harap lang, boy. Harapan nyo lang, boy. Mga bobo! Sakto, umiikot na yung kalaban. Bili nga, boss. Ayan o, kaliwa o. Wow. Mga bobo!
Likod. Galing Up, base. Galing Red base. One. Up. 2. Up. Up. Balik iba boy. Isang piraso lang yan. Balik iba. Hindi yan tatagal sa labas. Harap kanan. Kalawat kanan. Mga bobo! Kalawat kanan. Nandito na lahat boy. Harap. Harap lang. Hindi subsob. Red One. Mga bobo! 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. 10. Up. Harap, Red One. Up. Harap lang boy. Dito lang boy. Macro ko boy. Macro. Pitik boy. Pitik harap, Red One. Harap. Harap, Red One. Up. Lang, harap. Sabi kanina pa yun, nandito sa BP. Eh, na pa yung padadaan dito sa akin. Kasi pagkain eh, di ba? Alam ko yun. Harapan nyo, Red One. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Harap. 8. Up. Preso ka pang 9. Up. 10. Up. Palab. 11. Up. 13. Up. Putang ina mo. Patay na naman ako. Ito yun. Binagwawan. Ano yung one? Wala na. Madami tao, base ha. Madami tao dyan. Lalabas ka Ay rin. boy, uwi na kayo boy. Kita kayo sa upper talay boy. Uwi na kayo boy. Wait. May kaliwa kanan ulit ha. Tag one party. Okay, mate. Hey, mate. Party ko. Ano, okay na? Pitig na yung mate. 3 to 1 tara. Halo, upper talay boy. Upper talay. Harap kaliwa kay Peyton. Wala. Baba. Pitig kayo mate dyan boy. Pitig kayo mate. Baba. Sana ka. Ito. Sorry, Teng. Door tuloy ng kalaban. Lawak na lang ako. Okay niyan. Then. Likod. Harap likod. Red One. Up. Likod nyo. 2. Up. 3. Up. 4. 5. Dikit. Up. 6. Up. 7. Up. Man pop. 8. Up. Up. 10. Up. 11. Up. Napakamalat sa ito. Okay lang nila. Pasundo kayo nasa base. Tatlong party. Pasundo yun nasa base. Pasundo. 3 to 1 na kaya. Ayan. Upper tulay ng kalaban boy. Upper tulay. Mabis ko na. Saan tayo? Baba kayo tuloy boy. Baba nga. PF nga. Kita ka PF boy. PF na boy. Dami dito sa base. PF. Meron ba sa base? Dalawang party. Lang, PF lang boy. PF lang. Sige kayo mage. Saan na kayo Renz? Dito na kayo? Dito. 3, 2, 1. Tara boy. Pa-base ng kalaban. Dito. Base ng kalaban. Di pa naman kayo boy. Bago. Pero pumatay ng officer dito. Para pang base. Nasa base natin yung iba. Yung ibang alawa nasa base natin. Okay, dito lang muna. Patayin natin ito lang dito. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Harap, 3. Up, harap, 4. Up. 5. Up. 6. Up. Harap, 7. Up. 8. Up. Hindi kami nakapatay 9. usama. Up. 10. Up. 11. Up. Diretso ako. Diyan ka nun, diretso ako, papiti. Bye-bye! Hindi ko makakapag. Gusto nyo pats ito. Nasa likod eh. Tara. Apat tulay. Dito lang. Nandiyan pala kayo. Dito sa base ng kalaban. Pasok sa boy.
Face natin. 3, 2, 1, balik. Boy, pwede kayo, mate. Balik. To na. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Lower tuloy ka natin. Kita kayo sa lower tuloy natin, boy. Ligit. Asa kayo, Rex? Apat na lang, yun ang kalaban. Tara, PF tayo. PF. Marami bang nasa base, boy? Matabar dito. Lower tuloy nga natin, boy. Lower tuloy. Mga naiwan sa base, dyan muna kayo, boy. Muna kayo dito, boy. Debak muna kayo. 3, 2, 1, track. Kaya. Tara. Harap kanan, ready 1. Up, kanan, 2. Up. Oh, tangin na. BL, boss. Tangin lang yun. Ba't naklo mo lang kasunod, boy? FPS ako, ha. Magpakuan Bakit ka mo po. ako character mo, boy? Mahaba tayo eh. Type nyo, boy. CL forward speed, boy. Okay, inang yan. Ang babagal naman kamilos ng karakter nyo, boy. 3, 2, 1, tikit macro. Tara, baba. Tingnan nyo, boy. Mauuna pa ako sa inyo, boy. Baba. Nakamimik ka. Mga bobo! Lagyan nyo client race, boy. Mga bobo! PF lang, boy. PF. Okay, mga archer yan yung mga pujan. Sige, mate. PF, mate. Mga bobo! 3, 2, 1. Tara, lower to live. Sige, mate. Lower to live ang kalaban, boy. Angat, boy. Angat. Sige, Mga angatin nyo, bobo! boy. Angat. Sige, angatin nyo, boy. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Base Mga nila, boy. bobo! Base. Base nila, boy. So, wala pa na. Up. Up. 3. Mga bobo! Upper tulay. Huwag mo kayo Mga gusto ng kalaban, bobo! boy. Ito, ready 1. Up. Upper tulay. Upper tulay. Sige, mate. Mga bobo! Dito, tara kanan, boy. Dito, macro. Bulin ito, boy, hanggang base, boy. Ito, ready 1. Mga Up. bobo! 2. Up. Slow nyo nga to. 3. Up. 4. Up. Mga bobo! Bulin nyo, boy. Slow mo, boy. Taas lang. Namatay pa siya sa akin. Harap lang, boy. Harap kaliwa. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Dito lang, boy. Upper lang, boy. Dito na lahat, boy. Upper tuloy. Ay, ano lang. Taas lang, boy. Taas. Harap kanan. Likod. Harap likod. Yung iba lang, boy. Balik na, boy. Balik. May lumalabas na iba eh. Ito, babae natin, boy. Ito lang, boy. Harapan nyo, ha. Harap kaliwat ka na. Harap. Ready 1. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap, boy. 4. Up. 5. Up. Yun yun, 6. Up. 7. Up. Dito lang, boy. Wala na kayo image, boy. Sige. Wala na kayo image, boy. Habol kayo ng habol. Kaliwat kanan, boy. Okay, bahay niyo, boy. Tingin lang sa likod, boy. Yung walang ginagawa. Kaliwat kanan, boy. Wala kang gigit na, boy. Kaliwat kanan. Okay, dyan sa gitna, boy. Nag-defense lang kayo, eh. Mga bobo! Harapan nyo lang, boy. Harap. Ready 1. Up, kaliwa. 2. Up, kanan. 3. Up, gitna. 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up,
Up. 11. Up. Putang hirap ng patamaan. Press. Pitik image. Image. Lang boy. Mga bobo! Okay ba yan, Kal? Okay ba? Lasing Ano yan, yung lasing. dadalakpasan sa box boy? Mga bobo! Image, dikit, macro, mga mag-image, sub. Sige. Teka ulit. Tapan nyo lang boy, harap. Kung ano, kabuo na tungkad. Hindi ko... Naubos na kayo? Harap So, boy, para- harap boy. Harap, ito arrow, ready 1. Up, 2, up. Harap lang boy, harap lang. Harap. Prasuhan kayo boy. Diretso ko. Harap. Hindi ito na pwede yung WhatsApp. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3. Madami sa base ha, madami sa base. Up, yeah, 5. No party. Up, 7, up, palag. Uwi na yung iba boy, uwi na. May kasing ka ko. 3, 2, 1, tra 1. Up. Base lang boy, base. Ah, Yun yung iba. wala na. Hindi kayo may mga party ko. Wag muna. Number 5, number 5. Dito, upper tuloy nga boy, pitik na kayo image din boy. Lower tuloy natin boy, lower tuloy. Upper tuloy na lang boy, upper tuloy. Ano kayo boy? Okay mate, kakaliwa tayo, harap! Yan na sila. Up, 3, up, baba, 4, up. Akit ulit, akit. Kanan tayo boy, kanan tayo. Kanan, 3, 2, 1, tara pa kanan boy, kanan. Ay, DC. Kanan boy. Ilang video, Kanan. ilang video. Mga Ano, bobo! yung ikaw? Huwag na kayo mag-reso ng kalaban boy, PK na boy. Kanan boy, baka balbagon. Ito, bagon. Saan na, boss? Okay mate. Okay. Dito, 1, tara boy, pasok weba boy, Mga bobo! Mga bobo! Kuweba. Eh, harap pa base boy, Mga wala bobo! po boy, harap pa base. Wala, baba, upper tulay. Mga bobo! Upper tulay lang. Okay, mate. Nasa base ang kalaban. 3, 2, 1, tara baba. Mate, party ko, baba. Lagyan nyo na sa base natin yan, boy. Sa base, 5 parte dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Isa. On the way. Kadami ah. Patay kayo sa mga kuya ko. Mga Paano din yung trade down? bobo! Ito na mga kuya ko. Pasok nyo ng base, boy. Kaliwat kanan, boy. Harangan nyo agad yung butas, boy. Mga kuya ko. Kaliwat kanan, boy. Harap, ready 1. Up, Ang mga kuya ko. 3, Wala up, dito po. Wala sa up. Kanan, 5. Up, 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. Oh, base lang, boy. Base. Base ito. Sige, mate. Tayo. Base lang, boy. Saan kayo? Dito. Ay, be. Boy, macro. Tingin macro, boy. Macro. Likod. BL ako, ano? Sige, mate. 3, 2, 1. Tara, kaliwa tayo, boy. Kaliwa. Hanggang sa labas na. Ikot yung bedroom. Kaliwa. Ay, dito na maano, MH. Piti ka na lang. Mga bobo! Kaliwa. Kaliwa. Teng, namundok sa kanan ha. Ayan, meron pa dyan. Okay. Bulin yan, boy. Mga bobo! Mga bobo!
bobo! Okay, bulin nyo, boy. Bulin nyo. Okay, ball. Ready, 1. Up. Up. 3. Up. Kero, 4. Up. Mga bobo! Walang boy. Atas na, boy. Atas na. Wala nang image. Ito na. Hindi ka image. Image. Nangyari sa'yo, Miles. Mga Base, boy. bobo! Salubungin nyo na dyan, boy. Mga bobo! Likod ako, Okay. baka meron likod. Si siya. Upper tulay. Mga bobo! Upper tulay. 6 second image. 3 to 1 sa baba. Mga bobo! Pababa ah. Galing Okay, upper. harapan nyo, boy, ha? Harapan nyo, ha? Ayun na, pabihip Mga na. bobo! Tulay. Ito na oh. Lower tuloy Wala, na. likod, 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 likod. Likod, DF ha. Likod, likod. DF. O, dito lang sa baba. Mga baba. Pwede kayo Teka, image. kay Papa Jeff. Ito. Pabihip. 3 to 1 sa... Mga bobo! Ilang piraso ba yan? Nakalakas ang pa. Tayo na sa Jeff. Hindi natin nakakasip yung pala yun. Ibusan na natin yun. Kaya, ball. Baba ko na sa Kami F4. nun eh. Baba. Putang, ilang hirap ng ganito, boy. Parehas kaming Dex dun eh. Yung isa anong 12. Sky. Okay, mate. 3 to 1. Nakancel ako, boy. Natin ng base to, boy. Sayang. Kainin nyo lang ito, mga to, boy. Tara, boy. Hindi ako nakancel Up, dun. ready, 1. Up. 2. Up. Burikat! Aking ka, Three, burikat. up. Putang ina mo, buhay. 4. Up. 5. Up. To, harap pa. Dito na lang, boy. Bahay nyo na to. Ready, 1. Up. 2. Up. Gago ko. Nagbab sa harap yun, ah. Ilang, boy. Makro ko, boy. Makro. Pwede kayo mix, boy. Ilang, boy. Bahay mo na natin to, boy. Malakan na natin to, boy. 2 parter naman sila, eh. Okay, harap paliwat kanan, boy. Ito, si relax, oh. Ready, 1. 2. 3. Harap kanan, ready, 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Mga Up. bobo! 7. Up. 8. Harap. 9. Up. 10. Up. Dito. Patay ako. Putang ina. Mga bobo! Preso party ko. Ito lang, boy. Ilaw lang, boy. Ilaw. Harapan nyo, boy. Harapan Mga nyo lang, boy. bobo! Harap. Harapan nyo, boy. Harap lang. Tago kung tutok kayo sa kanan, boy. Dito kayo banda, oh. Kasi natitira kayo na nasa Kaya, di bagon. katagos siya kay Jeff. Boy Sky. Hindi ka tatagos dyan. Ano, ba't ka sumugod doon? Aray ko. Tang ina. Preso. Ang ina, hindi ko maabot eh. Buisit na yun eh. Boy, Ang ina yung boy. mo. Ano ako dito Sky, ano lang, yung mga Archer, FS, yan. Sureball yan. Eh, pesis lang yun. Ang balas ko mag-miss eh. Ay, nag-image Ay, ako. ay, Sorry. Ending. Ay. Oh, may BL kayo dyan, boy. Ito. BL. Hmm. Wala, may BL ba kayo dyan? Wala na kami, wala na Ay, akong party post yata. mo. Diyan muna ako sa'yo. Nadali ako po. Ano gamit mo? Wish. Wala kaming may BL yan? Ay, sige, tara. Meron. Saan ka? Sa may... palabas. Gago yung baby. Sakit talaga nung hayop na yun. Upper tulay? Natin? Okay kami. Palabas ng base nila. Harap dyan, boy. Harap. Tutang ina mo, hindi abot. Harap. Ready, 1. Up. 2. Up. Harap. Arrow. 3. Up. 4. Up. Pala. Harap. Ready, 1. Up. Kaliwa. 2. Dito ako sa upper plane nila. Putang ina, patay. Tutang ina mo, hindi abot.
Nakaka-stress yung ba? Kakas na. Wala yung isa. Ayan, 1. Trashing natin. One up. Pwede to, 1. Up. Putang ina Tayo na mo. mabot sana ko market. Huwag lang yan. Ayop. May takit flower tuloy, boy. Sinaan. Kaya na naman ako. Putang ina. Oh, Ang ina nang re-res sa akin po. Kailang Kung ina kulay wala kami, namang dito echo. sa ibabang Re-res ko kulay. yung re-res ko. 55. Eh, kumal nyo na, boy. Drop Lang na, isa drop. lang. ready. Oh. Bumayang puta. Tuloy tayo sa base sila. Tara. Tayo doon. Future dyan. Shouting. Ewan sa akin, di ba? Mag-aalaga na nasa lower tulay. Tara, base lang tayo. Base na tayo. Ano na, wala na yung kalaban nila sa Kanan, base. ready one. Up. Diba? Ay, ako. Wala. Apat tuloy tayo ba eh. Apat tuloy. Nandito na pala to. Sali ka dito. Ay na, tuloy ah. Lalo ba? 3, 2, 1. Try image pa. Base na daw, base na. Ano, boy? Likod ah. Okay. Likod natin. Sige. 3, 2, 1. Tanang kaliwa. Pakapal. Tingin. Puta, meron din pala dito sa base. 3, 2, 1. Last play natin. Masak tayo, korap. Tara, angatin nyo. Angat. Kaliwa. explosive din ginamit ko. Boy, labo-labo na, boy. Bahala na kayo kung saan pupunta, boy. Dali pa. Para, ready one. Up. Elevate ka. Up. Nabuhay po. Up. 4. Up. Tingka ko. 3, Harap, ready one. Relax. 2, 2. 1. Tara, push na. Harap, ready one. Up. Tang, ina. Kising pa ako. Tara, push. 1 up. Yay, meron. Bigyan mo ako, Mobs. Mobs phenomenon. Hindi, ako makapatay ba? Ang hirap pumatay. Tara, push pa. Push. Dikit nga muna sa akin. Dikit muna. Damage tayo ba? May damage yan. 3, 2, 1. Tara, push na. Push na. Okay, kaliwa. Tara, 1 up. Kung ina mo. Dali sa... Ay, gago, ang dami nila dito. GG. Nice, G. Ang ina, 14-1. Malungkot kayo RBB. 150 ko man tayo bukas, boy, ah. Ang hirap mag-RBB. Puta. Tapos off mic kayo, boy. Boy.